rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka kaulâ maca kitab laèn, ngghi, dhâddhi ghântèran. Nèka nyamana kitab Mukhtarul Ahadits, ya. Dhâddhi Sennèn sè bhâkal ollè ghi' Arba'in Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Huruful hamzah utawi kèku bab martèlaken huruf hamzah. Dhâddhi, kitab Mukhtarul Ahadits ka'dinto, bab nèka èkabidhân kalabân huruf hijaiyah. Nah, nèka èkabidhân kalabân huruf hamzah. Èkabidhân kalabân huruf hamzah. Bân polè kè musannif ka'dinto ngabidhân kètab ka'dinto èkabidhân kalabân hadis iftitahu istiftahu babil jannah. Èkabidhân kalabân hadis mokka' bâng-labângnga sowarghâ. Mator moghâ ka'dinto dhâddhi sabâb kaulâ sampèyan jhughân bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ati. Ati. Nah, jadi hadis ahli kitab ka'dinto, Pak, èkarang dhinèng Sayyid Ahmad bin Ibrahim bin Mustafa Al-Hasyimi. Habib nèka, Pak. Ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Ati, nekani sapa ingsun. Ati nekani sapa ingsun. Babal jannati ing lawange swarga, yaumal qiyamati ing dalem besok dina kiamat. Fa astaftihu mongko murih buka sapa ingsun. Fa astaftihu mongko murih buka sapa ingsun, ingsun Kanjeng Nabi. Jadi, pon Kanjeng Nabi, engko' dâteng dâ' ka bâng-labângnga sowarghâ, ghu'-lagghu' neng arè kiamat, nèka parlo amokka'a bâng-labângnga sowarghâ. Nah, tapè Kanjeng Nabi nèka mokka'an nèka ta' kalabân bersuara, ta' kalabân bersuara, bhunten. Tapè Kanjeng Nabi nèka mokka' labâng nèka kalabân noktok labâng sowarghâ nèka, ètoktok bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi noktok bâng-labângnga sowarghâ. Ta' ngangghuy sowara, bhunten, ta' ngangghuy sowara. "Buka, engko' Nabi Muhammad," ta' sanèka, bhunten, tapè ètoktok. Cara Kanjeng Nabi, ètoktok. Nah, lakar Kanjeng Nabi ka'dinto adalah orèng sè pertama kali napa? Mokka' bâng-labângnga sowarghâ. Mokka' bâng-labângnga sowarghâ. Bâdâ hadis laèn, Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu sanèka, "Engko' rèya adalah orèng sè noktok bâng-labâng sowarghâ." Maka begitu ètoktok bi' Kanjeng Nabi, pas èbukka' ghi. Pas èbukka' nèka, nèka tadâ' sowara sè lebbi bhâghus daripada sowarana bâkto labâng sowarghâ nèka èbukka'. Mon bâng-labâng copo sampèyan èbukka' monyè kriyèk nèka, ya. Nèka bhunten ta' onèng dâ' remma monyèna. Tapè, ca'èpon dhâbuna ulama nèka, tadâ' sowara sè lebbi nyaman daripada bâkto labângnga sowarghâ nèka èbukka' monyèna nèka. Ta' onèng monyèna dâ' remma, ta' onèng. Dhâddhi, luar biasa. Napa? Nè'matta ngèdhing sowarana bâkto labâng sowarghâ èbukka'. Ghi padâna sanèka saos. Sampèyan manabi adântè' orèng sè bi' sampèyan èkerrongèn. Misal sampèyan dântè' ana'na sampèyan sè ajhâlânan jhâu, misal. Adâtengnga. Sampèyan adântè'. Ghi tantona sampèyan adântè' nèka pas begitu ana'na sampèyan mokka' labâng, kan monyè labâng sampèyan. Sampèyan kan senneng tantona. Nah, napa polè nèka bâng-labâng sowarghâ sè èbukka' pas bâdâ monyè-monyè sè sangat nyennengngaghi. Nah, dhâddhi, cè' sennengnga lakar. Nah, sanèka. Terros, bâdâ hadis laèn, ghi. Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Ana awwalu man yaftahu babal jannah." Engko' rèya kabidhâ orèng sè mokka' bâng-labâng sowarghâ. Tapè Kanjeng Nabi nèka toman sèttong bâkto nèka takerjhât, heran, Pak. Kanjeng Nabi menuju dâ' ka bâng-labâng sowarghâ, amokka'a labâng sowarghâ, Dâteng dâ' ka bâng-labâng sowarghâ, pa' jhâlân nèka pas bâdâ orèng binè' anyalèp. Orèng binè' anyalèp Kanjeng Nabi nèka. Wah, Kanjeng Nabi takerjhât, Pak. Atanya sampè' Kanjeng Nabi, "Wah, sapa kakè, Bu? Mè' pas anyalèp engko' mè' cè' bhânterra. Ajhâlân menuju dâ' ka sowarghâ. Bân apa sè èamallaghi kakè, yâ? Bân sapa kakè mè' bisa cè' bhânter jhâlân?" Maka orèng binè' adhâbu, ajâwâb, Pak, "Ana imra'atun qa'adtu 'ala aitamin li." Ghulâ nèka Kanjeng Nabi, orèng binè' sè ngrabât, sè merawat ana'na sè yatim, Pak. Orèng binè' ètingghâllaghi lakèna matè, andi' ana' yatim. Bâ, ana'na nèka, Pak, ana'na nèka molaè ghi' yatim sampè' rajâ, èdidik, èpasakola, èpamondhuk sampè' dhâddhi orèng soleh, orèng sè kennal dâ' ka Pangèran, orèng sè ahli ibadah. Lah nèka orèng binè' sè hebat, Pak. Nèka sampè' bisa anyalèp ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, sanèka. Dhâddhi, orèng binè' sè nèka hebat, artèna orèng binè' sè sabbhâr, ollèna adidik ana'-ana'na sè yatim ka'dinto. Dhâddhi sampè' andi' derajat sè luar biasa. Dhâddhi, dâri sabbhâr orèng binè' nèka adidik ana' sè yatim sampè' andi' derajat nga' nèka. Bân polè, lakar, walaupun bânnè emma'an dhibi' sè adidik ana' yatim, yâ. Misalnya panjhennengngan, Pak, Bu, neng compo' sampèyan misalnya bâdâ ana' yatim, sampèyan ngrabât ana' yatim, ana'na orèng yatim èrabât. Otabâ sampèyan andi' napa, ana' binè', ana' lakè', èngghi ana' binè' otabâ ana' lakè' kompoy rèken, sè yatim, pas bi' sampèyan èrabât kalabân saè, èpasakola, èpamondhuk, èsayang bi' sampèyan, èberri' pèssè, èberri' dhâ'ârân sè nyaman, èmolja'aghi. Lho, nèka sampèyan bisa molja jhughân nèka. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi." Lah nèka. Ghus-bhâghussa compo', compo'na orèng Islam nèka, èngghi ka'dinto compo' sè kamma, neng compo' ka'dinto bâdâ kana' yatim. Pas kana' yatim bi' sampèyan nèka èsantunè, Pak. Èberri' dhâ'ârân sè laya', èajhârân ngajhi, èpasakola'aghi, èpamondhukaghi. Lho, nèka compo' sè saè, artèna compo' sè bâdâ è dâlem compo' nèka bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, dhâddhi orèng sè salamet dhâggi', sanèka. Tapè wa syarru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi. Tapè bâ'-jhubâ'ân compo'na orèng Islam, sè kamma neng dâlem compo' nèka bâdâ kana' yatim, tapè kana' yatim nèka ta' diperlakukan dengan baik. Kana' yatim nèka ta' èsayang, ta' èberri' dhâ'ârân sè laya', ta' èpasakola'aghi dâ' ka madrasah, ta' èpamondhukaghi. Lah nèka bâ'-jhubâ'ân compo', artèna orèng sè bâdâ dâlem compo' nèka ta' bhâkal bhâjjhrâ nèka. Ah, nèka, tè-atè sampèyan. Mon andi' ana' yatim neng compo' nèka, sayangè, molja'aghi, pasakola, pamondhuk. Lah nèka. Jhughân, toman Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna ahabbal buyuti ilallah baitun fihi yatimun mukram." Ghus-bhâghussa compo' mongghu Allah nèka adalah compo' sè kamma neng compo' nèka bâdâ kana' yatim, pas kana' yatim nèka èmolja'aghi. Nah, nèka hebat, Pak. Hebat. Cuman Kanjeng Nabi cuman adhâbu sanèka, "Ana wa kafilul yatim fil jannah kahataini." Lah nèka, Pak. Coba Kanjeng Nabi, "Engko' rèya bi' orèng sè nangghung dâ' kana' yatim." Ana' yatim nèka ètangghung dhâ'ârna, sakolana ètangghung, mondhugghâ ètangghung. Coba Kanjeng Nabi, "Engko' bi' orèng sè nangghung kana' yatim nyang arèya, kahataini." Nga' tanang duwâ' dâ' to, Pak. Semma' artèna bâdâ è sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ah, sanèka. Apa, mangkèn nèka bânnya', Pak, panti asuhan kana' yatim, ghi. Tapè ngèbâ asuhan nèka untuk kepentingan pribadi nèka bânnya' nyarè pèssè. Lah nèka bânnè ta' maso' dâ' ana wa kafilul yatim fil hataini kahataini. Nah, nèka. Dhâddhi memang betul-betul karena molja'aghi dâ' ka kana' yatim, bânnè untuk kepentingan pribadi. Nah, nèka. Nah, jadi, lakar saghuna orèng binè' nèka, Bu, cè' ghâmpangnga maso' sowarghâ saghuna, Bu. Orèng binè' nèka ghâmpang maso' sowarghâ. Sokor, ghânèka, kowat, sabbhâr, bân ngalakonè dâ' ka kawajib-kawajibna. Ta' berrâ', Bu. Orèng binè' terro maso' sowarghâna ta' berrâ', ghâmpang. Yâ pon Kanjeng Nabi, "Idza shallatil mar'a khamsaha." Orèng binè' nèka cokop sholat lèma bâkto, ta' osa sholat sonnat pon. Ta' osa sholat sonnat pon, cokop sholat lèma bâkto. Bân polè pasa cokop bulân Ramadan, ta' osa pasa sonnat pon, ta' osa. Tapè ajâgâ dâ' ka farjina. Ta' selingkuh. Ajâgâ dâ' ka farjina ta' selingkuh. Bân polè taat dâ' ka lakèna, norot dâ' ka lakèna. Bi' lakèna ta' ollè kalowar, ghi' ta' kalowar. Bi' lakèna ta' ollè nampèllaghi foto neng WA, neng Facebook, ta' nampèllaghi. Taat, bân polè nyennengngaghi dâ' ka orèng lakè', mabhunga dâ' orèng lakè', dhâddhi sabâb orèng lakè' ka'dinto ridho dâ' ka binèna nèka. Maka èdhâbuwaghi orèng binè' sè dhântona nèka, Bu, "Udkhuli al-jannata min ayyi abwabil jannah syi'ti." Lah nèka, soro maso' dâ' ka sowarghâ, soro lèbât labâng sè kamma bhâi. Bâng-labâng sowarghâ nèka, Bu, bâdâ bâllu'. Bâdâ bâllu'. Bâdâ bâng-labâng soro orèng sè ahli pasa, orèng sè ahli sholat, orèng sè ahli sodako. Lah nèka soro mèlè pon sè kamma bhâi pon. Pokok nèka bisa masenneng dâ' ka orèng lakè'. Ollè ridhona orèng lakè'. Bisa ajâgâ dâ' ka farjina, bisa ajâgâ dâ' ka hartana sè lakè'. Waduh, bhâjrâ orèng binè' nèka. Ghu-lagghu nèka orèng binè' nèka bânnya' maso' dâ' ka naraka ghi' karna nèka. Ta' bisa masenneng dâ' ka orèng lakè', ta' ollè ridhona orèng lakè'. Ridhona orèng lakè' nèka bâdâ neng, ridhona orèng binè' nèka bâdâ neng ridhona orèng lakè'. Mon terro maso' sowarghâ orèng binè' nèka kodhu ollè ridhona orèng lakè'. Mon la ollè ridhona orèng lakè', baru ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bâdâ dhâbuna Habib Abdullah bin Al-Haddad. Dhâbu bâdâ macem tello' kamatèyan, ghi. Macem tello' kamatèyan nèka, orèng tello' nèka sè matè nèka dâlem kabâdâ'ân bhâjrâ, walaupun amaliyana dhiddhi', tapè cè' amal. Ghi' ibâdâ, sholat, sholat fardu, ta' sholat sonnat, pasa, pasa fardu, ta' pasa sonnat, pas-pasan la ibâdâna. Tapè orèng tello' nèka bhâjrâ. Bâdâ neng dârâjhât sè cè' tèngghina, bisa mèlè bâng-labâng sowarghâ sè bâllu' nèka. Sèra? Sèttong. Seorang anak. Ana' manabi matè, ana' manabi matè pas orèng towana sè ghi' bâdâ, orèng towana bâdâ, lakè' binè' otabâ sèttong bâdâ. Matè ana' nèka. Pas bapa'an otabâ emma'an otabâ wâ'-duwâ'ân ngoca', "Engko' ridho dâ' kakè, Cong. Ridho dâ' kakè engko'. Engko' ridho dâ' kakè, Bhing." Misal bâdâ orèng binè', ta' andi' lakè, tapè ghi' bâdâ orèng towana, "Engko' ridho dâ' kakè, Bhing." Nèka, seorang anak dhântona nèka, ghu-agghuna sowarghâ nèka, molja, tèngghi dârâjhâddhâ. Ah, nèka. Ghi walaupun sampèyan makè sesepuh, kan ghi' bâdâ orèng towa. Pas sampèyan matè, rè orèng towana ridho. Bhâjrâ sampèyan. Ta' kodhu ghi' ngodâ, bhunten. Pokok ghi' bâdâna orèng towa, orèng towana ridho. Sè nomor duwâ', sè bhâjrâ nèka sèra? Sè nomor duwâ' adalah orèng binè' sè andi' lakè. Orèng binè' andi' lakè matè, lakèna ghi' bâdâ, pas lakèna ridho. Ngoca' lakèna, "Engko' ridho dâ' kakè, Lè'. Engko' ridho dâ' kakè. Èsapora bi' engko' sa-dusana kakè. Engko' ridho, engko'." Sowarghâ pon orèng binè' nèka, Pak. Anu, Bu. Mèlè pon. Bâng-labâng sowarghâ sè bânnya'an bâllu' nèka. Makana, Bu, ayo usaha, ibu-ibu, Usaha nyarè ridhona orèng lakè', masenneng dâ' ka orèng lakè', sehingga panjhennengngan sebagai orèng binè' ka'dinto bisa èpastè'aghi bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' tang-mentang dâ' orèng lakè' nèka. Sanèka. Dhâddhi, sè nomer tello', èngghi ka'dinto orèng sè matè syahid. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto adalah orèng sè matè syahid. Orèng matè syahid nèka, aku derajatnya tèngghi bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, syahid nèka, orèng matè syahid nèka bâdâ macem duwâ'. Bâdâ syahid dhunnya akhèrat, bâdâ syahid akhèrat. Mon syahid dhunnya akhèrat nèka orèng matè dâlem peperangan abhillâ aghâma Islam. Nèka sè èkoca' syahid dhunnya akhèrat. Syahid dhunnya akhèrat maso' sowarghâ. Syahid akhèrat jhughân padâ sowarghâna padâ. Cuman bhidhâna manabi syahid dhunnya akhèrat nèka sè matè dâlem peperangan nèka, nèka manabi matè, ta' osa èpandi'èn, ta' osa èolessèn, ta' osa èkafanèn, ta' osa èsolatèn, langsung pon èkobhur, pon. Nèka mon syahid dhunnya akhèrat, mon syahid matè dâlem peperangan. Tapè mon syahid akhèrat, ya bhunten. Mon syahid akhèrat ghi kodhu èpandi'èn, kodhu èkafanèn, kodhu èsolatèn, baru èkobhur. Nèka bhidhâna syahid akhèrat sareng syahid dhunnya akhèrat. Tapè syahid dhunnya akhèrat nèka, nèka Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Inna aktsara syuhada'i ummati ashabul furush." Ya, nèka. Justru ca'èpon Kanjeng Nabi, nya'-bânnya'an orèng matè syahid nèka adalah orèng matè syahid nèka adalah orèng sè matè neng attas lèncak. "Wa rubba qatilin baina shoffaini, Allahu a'lam." Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnya' orèng matè dâlem peperangan abhillâ aghâma Islam, tapè Allah sè onèng niyatta orèng ka'dinto. Jadi, orèng dâlem peperangan abhillâ aghâma Islam belum tentu syahid. Lamon niyatta ta' teppa'. Aperrang abhillâ aghâmana Allah, tapè niyatta ta' teppa'. Niyat terro èpojhi manossa. Niyat terro èkoca' orèng hebat, la. Akhèrra matè ta' syahid akhèrra. Matè sangèt akhèrra. La, nèka. Akhèrra matèna, matè sangèt. Jadi, nèka. Nah, jadi, bhidhâna nèka. Orèng matè syahid akhèrat nèka, nèka bâdâ kalana karna niyatta. Makana sampèyan, Pak, niyat ngajhi sampè' matè, Pak. Jadi, sampèyan mon matè nèka, akhèrra maso' ka dâlem daftar orèng sè matè syahid akhèrat. Nèka. Para ulama nèka bânnya' karna niyatta dakwah, nerrossaghi parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi. Memperjuangaghi parjuwanganna Kanjeng Nabi, nyebarraghi aghâma, nyebarraghi èlmo. Akhèrra matèna walaupun matè di atas lèncak, tapè ètolès orèng sè matè syahid. Makana niyat matè sampè', niyat ngajhi sampè' matè. Tapè jhâ' niyat tok, Pak, ngajhi. Mon sampèyan ngoca', "Engko' niyat ngajhi sampè' matè," tapè ta' ngajhi, ya co-ngoco Pangèran sampèyan, matè sangèt akhèrra sampèyan. Nah, sanèka. Jadi, orèng binè' nèka, Bu, ghâmpang maso' sowarghâ. Jhughân ghâmpang maso' naraka. Bahkan bânnya' orèng binè' maso' naraka nèka. Karna nèka ta' bisa ngapa, ollè ridhona orèng lakè'. Ta' narèma, ollèna èberri' nafaka sè dhiddhi'. Nah, nèka ta' norot dâ' sè lakè'. Akhèrra dhâddhi sebab maso' naraka. Bân polè orèng sè matè, orèng binè' matè dâlem keadaan hamil, ngalaèrraghi. Nah, nèka jhughân termasuk orèng sè matè syahid. Pon, terrossaghi. Jadi, Kanjeng Nabi nok-tok labâng. Tok, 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 sanèka. Maka, fayaqulu mongko dawuh, fayaqulu mongko dawuh sapa al-khazinu. Sapa al-khazinu, malaèkat kang jaga sowarga. Mongko dawuh, "Man anta," ing dawuh, "Man anta." Man iku sapa anta utawi sira, anta utawi sira. Fa aqulu, mongko dhâbu sapa ingsun, ingsun Nabi Muhammad, ajâwâb pertanyaanna malaèkat nèka. Malaèkat sè jâgâ sowarghâ nèka, malaèkat Ridwan. Muhammadun. Ing lafat Muhammadun, Muhammadun iku Nabi Muhammad. Ai ana Muhammadun. Ai ana Muhammadun. Dhâddhi ètok-tok bi' Kanjeng Nabi, labâng sowarghâ nèka. Maka malaèkat sè ajâgâ sowarghâ, malaèkat Ridwan, nèka amator, atanya, "Sapa? Sapa neng luar rèya, sè nottok labâng rèya?" Adhâbu sanèka, malaèkat sè ajâgâ sowarghâ nèka. "Sapa?" Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Muhammadun." Engko' Nabi Muhammad. Engko' Nabi Muhammad. Lah nèka, Kanjeng Nabi nèka lakar orèng sè tawadhu, Pak, orèng ta' sombong. Kanjeng Nabi ta' adhâbu, ètanya'aghi, "Sapa sè nottok labâng rèya?" Ta' ngoca', "Engko'." Nah, mon orèng sombong kan sanèka biyasa. "Sapa?" "Engko'." Jâwâb polè, "Engko' sapa?" "Wah, ta' tao engko' lagi." Nah, nèka orèng sombong, Kanjeng Nabi bhunten, Pak. Ètanya'aghi, "Sapa?" "Muhammadun." Ai ana Muhammadun. Engko' adalah Nabi, engko' Nabi Muhammad. Nèka. Ta' sombong Kanjeng Nabi nèka, Pak. Ompama Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Engko'." Lah, ajâ nuduhaghi bahwasanya nuduhaghi engko' rè orèng rajâ, engko' rè nabbhi. Masa ta' tao engko' lagi? Lah, nèka sombong Kanjeng Nabi bhunten, Pak. Kanjeng Nabi bânnè orèng sombong. Kanjeng Nabi nèka adalah sayyidul mutawadhi'in. Adalah pemimpinna orèng sè tawadhu. Pemimpin orèng sè tawadhu, Kanjeng Nabi nèka ta' sombong. Ya, mesthèna. Mesthèna para ulama pewaris Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, mesthèna jhughân kodhu dhâddhi orèng sè tawadhu, kodhu orèng ta' sombong, kodhu nèro pemimpinna. Èngghi ka'dinto adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam. Sebagian ulama ka'dinto termasuk ulama ahli sufi, ulama hakikat, mereka berpendapat bahwasanya makruh, Pak, hokomma, ngoca', misalnya menjelaskan dâ' abâ'na dhibi', "Engko' rèya adalah ana'na kiyaè, engko' rèya ustad, engko' rèya." Lha, nèka makruh, Pak. Makruh, karena nèka bentuk kesombongan. Nèka makruh dânto nèka. Makruh dânto nèka. Bahkan, ca'èpon dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ka'dinto toman adhâbu sanèka, "Arba'atun muhlikatun lil abdi, ana wa nahnu, summa li wa indi." Nah, nèka. Nèka adalah oca', ucapan sè ngerosak. Artinya bisa ta' dhâddhi sabâb ta' salamet bâdâ neng dhunnya. Dhâddhi ta' salamet, akhirnya dhâddhi orèng ahli neraka. Ghânèka, tello' empa' nèka. Ana, engko'. Lah, nèka. Ana, engko'. Wa nahnu, kita. Mon bânnè engko', mon bânnè kita. Lah, nèka. Wa indi, mètorot engko'. Nèka. Karena engko', li, karena engko'. Arèya oca'-oca' dânto nèka, Pak, adalah perbuatan sè sombong nèka. Nèka nyebabaghi ta' salamet nèka. Bahaya dânto nèka. Ana-ana nèka bahaya, lakaran ghi. Nèka sè parlo kaonèngè. Sebab-sebab sombong nèka, nèka bâdâ pètto'. Sebab kesombongan nèka pètto'. Dhâddhi mon andi' pètto' nèka, ada kemungkinan orèng nèka bisa dhâddhi sombong. Nèka kodhu atè-atè nèka. Kodhu atè-atè. Napa pètto' nèka? Sè partama, al-ilmu. Lah nèka. Orèng andi' èlmo nèka, Pak, berarti ada kemungkinan nèka sombong, mon ta' tè-ngatè. Mon ta' atè-atè orèng andi' èlmo nèka bisa sombong. Mentang-mentang nuduwaghi engko' rèya alèm, engko' rèya kiyaè, engko' rèya ustad. Lah nèka. Èlmo. Orèng andi' èlmo harus waspada. Bisa èghudhâ bi' sètan, akhirnya dhâddhi orèng sombong. Sè nomer duwâ' napa? Al-amal. wal ibadah. Nah, beramal, Pak. Ngalakonè amal ibadah, sodako, ngajhi, berjamaah, entar hol. Amal napa bhâi? Ibadah napa bhâi? Ate-ate. Bisa dhâddhi sebab sombong. Mon ta' engko', sapa sè iso beramal dâ' iyâ? Mon ta' engko', sapa sè rajin berjamaah? Mon ta' engko', sapa sè iso haji? Lah nèka. Dhâddhi sebab sombong, bahaya, ate-ate. Mon amal ibadah èsertaè kalabân kasombongan, lobâr. Lobâr, ta' ollè ghânjhârân sampèyan. Ta' ollè ghânjhârân. Sè nomer tello' napa? Nasab. Nasab, katoronan. Ta' tao engko'. Engko' rè ghi' bâdâ katoronan kiyaè. Engko' rè ghi' bâdâ katoronan habib. Engko' rè ghi' bâdâ katoronan Wali Songo. Lah, bahaya nasab nèka, Pak. Orèng andi' nasab nèka bahaya. Ada kemungkinan orèng nèka bisa tergoda oleh setan, bisa ngalakonè kasombongan. Sè nomer empa' napa? Al-jamal. Ghântheng, raddhin. Nah, bâdâ orèng raddhin, orèng romasa ghântheng nèka bahaya. Bisa sombong. Sè nomer lèma' napa? Al-mal, harta benda. Kasoghiyân, andi' motor bhâghus, andi' sepeda motor bhâghus, andi' HP bhâghus, andi' sabâ lèbâr, andi' pabrik rajâ, andi' toko rajâ. Nèka harta benda nèka bisa dhâddhi sebab kasombongan. Bahaya. Sampèyan soghi pas dhâddhi sombong, dhâddhi sebab maso' naraka sampèyan. Bahaya. Sè nomer ennem napa? Wal quwwah, kekuatan, kehebatan. Engko' rèya andi' kekuatan. Engko' bisa nyebabaghi kakè maso' penjara. Engko' bisa nyebabaghi keluar daripada penjara. Ah, kekuatan. Engko' kowat ngaka' bhârâng berrâ'. Nèka bahaya kekuatan nèka. Sè nomer pètto' napa? Wal ittiba' wat talamidzah. Sè nomer pètto' adalah ittiba', pengikut, Pak. Bânnya' santrè. Bânnya' santrè. Bânnya' sè ngajhi. Bânnya' santrè, bânnya' sè ngajhi, bânnya' pengikut, bânnya' ana' buwâ. Nèka jhughân bisa dhâddhi sebab orèng ka'dinto andi' kasombongan. Ah, sombong. Ghi empon bujâr, Pak. Bujâr mon sombong nèka. Sombong nèka, Pak. Ah, padâna bisa nèka, Pak. Sampèyan andi' lemari. Lemari règhâna 20 juta, Pak. Bâdâ 20, bâdâ. 27 juta bâdâ lemari nèka. Lemari nèka terbuat dari napa? Kaju. Kaju, lemari sè terbuat dari kaju, sè règhâna polowan juta. Pas èobbhâr, Pak. Èobbhâr. Bâdâ règhâna apa bhunten? Sobung règhâna, Pak. Sarong, BHS, règhâna 27 juta, bâdâ? Bâdâ. Pas èobbhâr. Bâdâ règhâna? Sobung, Pak, sobung. Jhughân nga' nèka amal ibadah kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Sampèyan ahli ibadah, tapè sampèyan sombong. Adâ'. Lobâr pon, ta' èghânjhâr pon amal ibadah sampèyan nèka, Pak. Ghi padâ dhibi' nèka. Apoy ngakan kaju sè ghâring. Lemari larang, èobbhâr, tadâ' règhâna. Sampèyan andi' amal, ahli sodako, hajji 700 kalè sakalè pon. Tapè sampèyan sombong, tadâ', Pak. Bujâr pon. Nah, nèka, Pak. Bahaya. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarrah min kibrin. Nah, nèka. Ta' maso' sowarghâ, Pak, orèng sè neng atèna nèka bâdâ napa? Sombong sè kènè' hajâ bilis celleng, Pak. Ta' bisa maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ nèka, Pak. Ta' bisa maso' sowarghâ. Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto adalah ghuruna Imam Malik. Ka'dinto toman adhâbu sanèka, "Kullu ma'siyatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuha." Maksiat, ghi. Setiap kemaksiatan sè tombu daripada syahwat. Tombu daripada syahwat, norotè nafso. Nah, tongghâlla Nabi Adam, Pak. Nabi Adam nèka ngalakonè dhusa Karena syahwat. Karena syahwat. Loh, nèka, Pak, fa innahu yurja ghufranuha. Bisa èarep, bisa ollè pangaporana Allah, Pak. Akhirnya Nabi Adam èsapora. Akhirnya bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ polè. Lah nèka. Tapè wa kullu ma'siyatin an kibrin fa innahu la yurja ghufranuha. Lah nèka, Pak. Tapè kemaksiatan sè tombu daripada kesombongan, nèka ta' bisa èarep ollè pangaporana Allah. Naudzubillah. Ta' bisa, Pak. Li'anna ma'siyata iblis kana asluha minal kibri. Lah nèka. Karena maksiatta iblis nèka, Pak. Maksiatta iblis nèka, nèka asalnya nèka daripada kesombongan. Iblis maksiat gara-gara sombong, Pak. Èsoro sujud ka Nabi Adam ta' poron. Sombong, "Ana khairun minhu." Engko' lebbi bhâghus, lah, engko'. Ana, engko'. Engko' lebbi bhâghus tèmbhâng Nabi Adam. Lah nèka, Pak. Gara-gara sombong, iblis nèka dâ' remma. Ta' bisa ollè pangaporana Allah, la yurja ghufranuha. Akhirnya ècap dhâddhi orèng ahli neraka. Naudzubillahi min dzalik. Jhâ' sampè' kon sapanjhennengngan sombong. Mon bâdâ sifat sombong, ayo dhuli paèlangngaghi. Mon ta' dhuli paèlangngaghi, ta' bisa èarep panjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toman salah sèttong sahabat nèka atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang pakaian. Kanjeng Nabi, manabi kaulâ andi' pakaian sè bhâghus, berhias, pakaian sè bhâghus, andi' sandal sè larang sè bhâghus, andi' mobil misalnya sè bhâghus, andi' sepeda motor sè bhâghus misalnya, andi' HP sè bhâghus misalnya. Napa nèka termasuk sombong, Kanjeng Nabi? Maka Kanjeng Nabi adhâbu, ajâ sombong jârèya bânnè karna kalambhi bhâghus, bânnè karna sandal sè bhâghus, bânnè karna pakaian sè bhâghus, bânnè karna mobil sè bhâghus, kendaraan sè bhâghus, bânnè karna HP sè bhâghus. Tapè sombong jârèya adalah batarul haq. Sombong nèka adalah nolak kebenaran. Nolak kebenaran, kebenaran. Èbâlèn arèya dâ' iyâ sè bhender. Oh, enjâ', ca'na ko' ta' dâ' iyâ. Lah nèka. Nolak kebenaran. Nah, togghâllâ Imaduddin CS nèka. La èbâlèn ulama sadhunnya nèka padâ ngakonèn bahwasanya ana' potona Kanjeng Nabi lakar toronan daripada Ghustè Kanjeng Nabi, para habaib nèka sambung dâ' Ghustè Nabi. Oh, enjâ'. Lah nèka nolak bhârâng hak nèka adalah sombong, sombongan nèka. Terros polè, wa ghamtun nas. Wa ghamtun nas. Bân polè sombong nèka adalah napa? Ngarèmèyaghi manossa, ngarèmèyaghi orèng laèn, merendahkan orang lain. Sampèyan andi' kalambhi bhâghus. Oh, rèya bhâghus, yâ, larang, yâ. Mon kakè ta' iso mellè rèya. Lah, nèka kan merendahkan orang lain. Menghina orang lain. Ta' ollè, Pak. Sombong nèka. Nyebabaghi ta' bisa maso' sowarghâ nèka. Sampèyan andi' motor larang, rèya larang rèya. Mon motor kakè apa modâ? Jhubâ' ta' kellar kakè mellè rèya, lah. Menghina, merendahkan. Nèka sombong nèka. Mon sampèyan coma mellè mobil, tapè ta' ghâbây bhângghâ'ân, ta' ya-ghâyâ'ân, ta' merasa soghi, ta' merasa hebat, ta' menghinakan orang lain, ta' sombong sampèyan, Pak. Tapè sampèyan mon andi' mobil bhâghus, pas romasa hebat, romasa soghi, ngarèmèyaghi orèng laèn, ghâbây bhângghâ'ân, ghâbây menghina orèng laèn, lah nèka orèng sè sombong nèka. Nah, nèka mon coma sampèyan mellè, ghâbây tahaddusan bin nikmat, ta' pa-napa. Ta' pa-napa. Karena sokkor ka Allah engko' tèmbhâng anu, ghâbây mellè motor, manfaat ghâbây ngajhi, ghâbây tarhol. Saè, ta' pa-napa. Sè penting ta' usah bangga, ta' usah pamer, ta' usah menghina orang lain. Nèka saè. Jadi, Pak, kesombongan nèka sangat berbahaya, Pak. Nah, nèka bâdâ dhâbuna Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Dhâbu sanèka, "Rubbama fataha laka baba ta'ati, wa ma fataha laka babal qabuli." Terkadang Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, Pak, mokka' bâng-labângnga ketaatan. Tapè ta' mokka' bâng-labângnga ètarèma. Jadi, terkadang bâdâ orèng, ya, orèng nèka ahli taat, Pak. Orèng nèka bhâghus, ahli ibadah, ahli sodako, ahli ngajhi, ahli berjamaah. Tapè ta' ètarèma amal ibadahna nèka. Ngajhina ta' ètarèma, sodakona ta' ètarèma. Amal ibadahna kabbhi ta' ètarèma. Karena arapa? Karena ada kesombongan. Karena bâdâ kesombongan. Kelakuan bhâghus, Pak. Mon ètoro'è sombong, ta' ètarèma bi' Allah, Pak. Nèka contona. Tapè, "Wa rubbama qadha 'alaika bidzambi fakana sababan lil wusuli." Tapè terkadang Allah nèka nyebbhâbbhâghi panjhennengngan nèka ngalakonè dhusa. Tapè dhusa ka'dinto dhâddhi sebbhâb panjhennengngan nèka orèng sè wusul dâ' ka Allah, dâpa' dâ' ka Allah. Dhâddhi orèng sè cinta dâ' ka Allah, bân dhâddhi orèng sè èkacintaè sareng Allah. Karena sampèyan nèka walaupun ahli maksiat, ngalakonè kemaksiatan, tapè sampèyan nèka romasa. Tawadhu, ta' sombong. Tawadhu, "Ya Allah, engko' rèya bânnya' dhusa. Engko' rèya orèng jhubâ', engko' rèya orèng kotor. Engko' rèya orèng kotor, orèng jhubâ', orèng èna engko' rèya." Lah nèka. Engko' rèya bhuto dâ' ka Allah, bhuto dâ' ka rahmatta Allah, bhuto dâ' ka pangaporana Allah, bhuto dâ' ka ridhona Allah. Lah nèka. Dhâddhi sebbhâb Allah nèka cinta, senneng dâ' orèng nèka, Pak. Pas orèng nèka tobât, ètarèma tobât bi' Allah, Pak. Akhèrra dhâddhi orèng sè èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bâdâ dhâbu sè laèn, "Maksiatun aurasat dzullan wa iftiqara." Dhâbuna Ibn Abi Athaillah Sakandari nèka. "Maksiatun aurasat dzullan wa iftiqara." Lah nèka. Maksiat, Pak. Maksiat, tapè nyebbhâbbhâghi romasa èna. Romasa èna, ta' romasa bhâghus, romasa èna. "Ya Allah, engko' bânnya' dhusa, maksiat dâ' engko' rèya. Kotor engko' rèya, tang amal dhiddhi'." Lah nèka, romasa jhubâ' nèka bhâghus, Pak. Romasa jhubâ' nèka bhâghus, romasa èna nèka bhâghus, molja. Waftiqaron, bân bhuto dâ' ka Allah, bhuto dâ' ka pangaporana Allah, bhuto dâ' ka rahmatta Allah, bhuto dâ' ka ridhona Allah, bhuto dâ' ka Allah. Nèka, Pak. Nèka dârma. Nèka khairun min tha'atin aurasat izzan wastikbaro. Lah nèka, Pak. Maksiat sè nyebbhâbbhâghi romasa èna, romasa jhubâ', romasa bânnya' dhusa, romasa bhuto dâ' ka Allah, bhuto dâ' ka pangaporana Allah, nèka lebbi bhâghus tènèmbhâng ketaatan. Tènèmbhâng orèng sè ngalakonè kabhâghusân, ngalakonè ibadah, ahli sodako, ahli ngajhi, ahli berjamaah. Tapè aurasat izzan, romasa molja. Nah, nèka, Pak, romasa molja nèka berarti sombong. Romasa bhâghus, romasa molja nèka berarti ta' molja. Romasa bhâghus nèka berarti jhubâ'. Romasa bânnya' amal berarti ta' bânnya' amal nèka orèng nèka. Mon bâdâ orèng romasa bhâghus jhubâ', nah nèka. Aurasat izzan wastikbaro, bân sombong polè, Pak. Sombong, sala la romasa bhâghus, pas menghina orèng laèn. Mon kakè apa kakè rèya? Kakè jâ apa kakè ta' andi' amal ibadah kakè jâ? Kakè jâ orèng jhubâ', orèng ahli maksiat kakè jâ. Lah, menghinakan orang lain, merendahkan orang lain, ngagungngaghi abâ' dhibi'. Nèka orèng sè ta' salamet dan walaupun ngalakonè kabhâghusân, makana sombong nèka bahaya. Sè saè nèka adalah orèng sè tawadhu, merendah, romasa jhubâ', romasa ta' bhâghus, romasa ta' andi' amal. Lho, orèng, Pak, mon romasa bânnya' amal, Pak, akhirnya males beramal, bân la romasa la bânnya'. Tapè mon sampèyan selalu merasa ta' andi' amal, akhirnya semangat ibadah, semangat beramal. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapa orèng sè tawadu, merendahkan diri, romasa jhubâ', romasa ta' andi' amal, romasa èna, romasa kotor. Lah nèka bhâkal èangka' bi' Allah, Pak. Bhâkal èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâmbhâr sanèka, Pak. Sampèyan coba, pon. Sampèyan mon alonca'a tèngghi, mon alonca'a tèngghi, sampèyan mon ta' nondhu' ghâllu, ngghi, mon ta' napa nèngkong ghâllu, lonca' nèka, ta' iso tèngghi sampèyan. Sampèyan mon alonca'a, anu ghâllu napa? Nèngkong ghâllu, baru lonca', bisa tèngghi sampèyan. Mon sampèyan ta' osa nèngkong, ngadek langsung lonca', ta' tèngghi, Pak. Ngghi napa bhunten? Lah, ngghi, mangkana harus merendah, mon terro tèngghi derajat ghu-lagghu bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man takabbara, wa man takabbara wada'ahullah. Sapa orèng sè takabbur, sè sombong, romasa palèng bhâghus, wada'ahullah. Èrendhâ'aghi sareng Allah, Pak. Èrendhâ'aghi, amal ibadah ta' ètarèma. Èsabâ' dâ' ka narakana Allah. Naudzubillahi min dzalik. Jhâ' cem-macem sampèyan. Jhâ' sampè' ngalakonè kasombongan nèka. Nah, dhâddhi nga' nèka. Saterrossa, fayaqulu, mongko dhâbu sapa malaèkat. Ghellâ' kan Kanjeng Nabi noktok, pas tanya malaikat, "Sapa? Sapa kakè?" Maka Kanjeng Nabi ajawab, "Engko' Muhammad. Engko' Nabi Muhammad." Maka ajawab anu malaikat. Fayaqulu, mongko dhâbu sapa Al-Khazin, "Bika, kelawan sebab tuan, bika, kelawan sebab tuan, umirtu, den parènta sapa ingsun." Umirtu, den parènta sapa ingsun, alla aftaha. Alla aftaha, ing yen to ora mbukka' sapa ingsun, li ahadin, kaduwene wong suwiji, qoblaka, kang tetep ing dalem sadurunge tuan. Rawahu, ngriwayataken ing hadis sapa Ahmadu, Imam Ahmad, Ahmad bin Hambal, Ibn Hambal, an Anasin, saking sahabat Anas. Jadi, malaikat ajawab. Malaikat Ridwan sè ajâgâ sowarghâ ajawab, "Oh, èngghi Kanjeng Nabi, kaulâ nèka èparènta sareng Allah nèka mokka' kaangghuy panjhennengngan. Kaulâ ta' ollè mokka' sabellunna panjhennengngan. Kaangghuy orèng laèn ta' ollè sabellunna panjhennengngan. Baru marè panjhennengngan, baru sè laèn nèka ollè maso'. Èbukka' sè laèn." Nah, sanèka. Berarti hadis ka'dinto, Pak, mengajarkan kaulâ sampèyan ka'dinto ta' ollè sombong. Bân marengan pengertian bahwasanya sè pertama kali mokka' bâng-labâng sowarghâ èngghi ka'dinto adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam. Nah, hadis ka'dinto èriwayataghi dening Imam Ahmad ibn Hambal. Imam Ahmad ibn Hambal. Imam Ahmad bin Hambal nèka, Pak, termasuk muhaddis, gitu, ahli hadis, ulama ahli hadis. Bân termasuk, napa, imam mujtahid mutlak sè nomor empa', gitu. Jadi, mujtahid mutlak nèka Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Syafi'i, sareng Imam Ahmad ibn Hambal. Ahmad ibn Hambal nèka, Pak, termasuk santrèna Imam Syafi'i. Termasuk santrèna Imam Syafi'i. Nèka masyhur èlmona nèka, dâlem, bânnya', Pak. Bân jhughân kowat apalna. Kowat apalna. Bân polè, Imam Ahmad ibn Hambal nèka ma'ruf, terkenal kalabân akhlakka sè saè, Pak. Akhlakka saè Imam Ahmad ibn Hambal nèka. Bân polè, Imam Ahmad ibn Hambal nèka termasuk orèng sè sabbhâr. Orèng sè sabbhâr sara, Pak. Jhughân termasuk orèng sè tawadhu. Orèng sè tawadhu, ta' sombong, Pak. Sombong, ulama sombong nèka, Pak. Lah, mon bâdâ orèng èkoca' ulama tapè sombong, ya bânnè ulama nyamana, ulama nèka, Pak. Nah, ulama nèka ta' sombong, mon ulama nèka. Bâdâ ulama sombong, bânnè ulama nyamana, ulama nyamana. Èngghi. Èngghi. Bâdâ sampèyan ka mon ngajhi, Pak, ghi. Mon ngajhi nyarè ghuru nèka, Pak. Tè-atè, jhâ' sakabbhiyânna ghuru. Orèng sè bisa pidato, sè bisa ngajhi nèka dhâddhiyâghi ghuru, ajhâ', Pak. Nyarè ghuru nèka orèng sè tako' dâ' ka Allah. Jhâ' karo sè bisa pidato, jhâ' karo sè bisa ngajhi, nyarè ghuru sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka, "La tajlisu inda kulli alimin." Kakè kabbhi ajhâ' toju' neng di adâ'na orèng alim, artèna jhâ' ngajhi. Jhâ' ngajhi dâ' orèng alim, kecuali orèng alim jârèya ngajhâk dâ' panjhennengngan nèka dâri parkara lèma' dâ' parkara lèma'. Baru ngajhi nèka, pon. Napa? Sèttong parkara, sèttong napa? Mon sampèyan nèka asalla ragu, Pak. Mamang dâ' ka aghâma Islam nèka mamang. Ta' yakin ko' dâ' aghâma Islam. Ta' yakin ko' dâ' ka Allah. Ta' yakin dâ' ka Nabi Muhammad, misal. Pas sampèyan ngajhi, dhâddhi yakin sampèyan. Oh, yakin engko'. Dâ' Islam rèya yakin engko'. Pon, ngajhi sampèyan dâ' orèng nèka, pon. Sèttong nèka. Nomor dua, dâri parmosowan sampè' dhâddhi nasèhat. Misal, sampèyan nèka asal ta' rukun satarètanan. Sampèyan ngajhi pas akhèrra dhâddhi orèng sè rukun satarètanan. Ngajhi nèka, Pak. Tidak mengajarkan kebencian, ta' ngadu domba, ta' memecah belah. Lah nèka ngajhi, Pak. Lah bâdâ ulama mecah belah. Ulama ngajhârin kebencian, soro benci dâ' Habib, soro benci dâ' ulama sè cinta dâ' ka habaib, soro benci dâ' umat Islam sè cinta dâ' ka habaib. Lah nèka bânnè ulama nèka, Pak. Jhâ' ngajhi dâ' orèng sè ngajhârraghi kebencian, yang mengajarkan perpecahan nèka, Pak. Lah sampèyan mon èajhârin rukun, ta' andi' parmosowan, ngajhi nèka. Terrossaghi ngajhi dâ' orèng nèka. Sè nomor dua napa? Sampèyan mon asal sombong, dhâddhi tawadhu' sampèyan. Sampèyan asal sombong, èburuk bi' kèyaè ka'dinto dhâddhi orèng sè tawadhu', rendah diri. Ta' sombong, ta' romasa bhâghus, ta' romasa alèm, ta' romasa pènter, ta' romasa hebat, ta' romasa bânnya' amalla. Ngajhi pon dâ' orèng nèka saterrossa sampèyan. Tapè mon sampèyan ngajhi dâ' orèng nèka pagghun sombong, jhâ' ngajhi sampèyan. Sè nomor lèma', sè nomor empa' ghi, sè nomor empa' ghi ka'dinto daripada riya' ilal ikhlas. Sampèyan asal pamer, Pak. Ta' ikhlas sampèyan, seneng pamer. Engko' adalah hebat, ya ahli ngajhi engko' ya. Ya engko' rèya ahli berjamaah. Ya engko' rèya andi' mobil bhâghus. Ya engko' rèya andi' sepeda bhâghus. Ya engko' rèya andi' HP bhâghus. Pamer sampèyan nèka. Riya' sampèyan nèka. Pas akhèrra dhâddhi ikhlas. Ngajhi dâ' orèng nèka sampèyan, Pak. Sè nomor lèma', èngghi ka'dinto panjhennengngan nèka asalla senneng dâ' ka dhunnya, pas akhèrra sampèyan zuhud. Ta' senneng dâ' ka dhunnya. Nèka terros ngajhi dâ' orèng ka'dinto. Tapè mon ghi' pagghun-pagghun bhâi, empon, ta' osa, pon. Apa polè mengajarkan kebencian, mengajarkan ta' rukun, pon ambuwân, pon, ta' osa ngajhi, pon. Mator moghâ èlmo sè ètarèma è arè mangkèn ka'dinto bisa èamallaghi sehingga dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.